Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Salam wabarakatuh. kemanfaatan dalam ketaatan. Berjumpa kembali di Jejak Masjid Baitur Rahim, edisi menjelang Hari Raya Idul Kurban 1442 Hijriah, dan masih bersama saya Lukman Fatahillah dari Pusat Informasi dan Komunikasi Masjid Baitur Rahim, tepatnya bersama dengan Posko Jogo Tonggo Baitur Rahim Peduli 1442 Hijriah 2021 Masehi. Dan kesempatan kali ini kita akan berbincang-bincang bersama dengan salah satu tokoh Masjid Baitur Rahim, senior kami, pembina kami, motivator kami juga, beliau Bapak Taryono. Sugeng dalu Pak Taryono. Sugeng dalu. Paringi sehat Pak Tar. Alhamdulillah. Wah, syukurillah. Matur nuwun Pak Taryono untuk waktunya. Dan kesempatan kali ini di tanggal 18 Juli 2021 kita akan mengulik sesuai dengan tema kita Jejak Baitur Rahim seputar cerita jamaah Masjid Baitur Rahim hari ini, kemarin, dan masa lalu. Wah, masa lalu Masjid Baitur Rahim. Dan kita akan bincang santai di serambi Masjid Baitur Rahim di depan tulisan Posko Jogo Tonggo. Oke. Mbah Taryono, saya nyebut Mbah Tar mawon kok niki. Monggo. Mbah Taryono, hari ini Mbah Tadi 2021 iki resik usia pinten jane? Menawi kula sakmenika Nggih. tepatipun menawi siang Nggih. nika 3.6. Ning menawi dalu 23. Artosipun Bagong. Tegesipun Nggih. menawi siang kula niku mboten rumangsa tuwa. Nggih. Tesih sehat rasa. Rasanya kaya 36 tahun. Kaya 36. Oh. Mripate ijeh lincah. Nah, sakniki nek pun bengi, Nggih. pun peteng, Nggih. niku kula nek kesuwen nek ora nganggo kaos kaki, ora nganggo training double sarung, kali ubel-ubel. Maaf. Oke, Mbak Taryo di usia 63, wah ini luar biasa. Dangu Mbak Taryo lagi pengen ngobrol-ngobrol tentang jenengan, sekalian kita coba informasi dan cerita jenengan ini melalui channel YouTube Cinta Masjid Baitur Rahim. Jadi media sosial yang diperuntukkan untuk menyimpan dokumen cerita sejarah kemasjidan, dan buat sahabat-sahabat pecinta masjid yang belum mengunjungi atau pertama kali mengunjungi, pastikan jenengan subscribe, like, dan komen di channel Cinta Masjid Baitur Rahim. Kita ambil kata cinta, semakin kita mencintai masjid, insya Allah hati kita itu semakin dekat dan tentram ya. Karena masjid merupakan Baitullah, Baitur Rahim, dalam Gusti Allah tempat kita mengadu cerita dan mungkin berdoa yang pasti nggih. Mbah Tar, ini 63 tahun perjalanan. Wah, ini fase-fase ini menarik ini. Karena kita akan mengulik cerita seputar kemasjidan, tentunya Mbah Taryono juga nanti kita mohonkan bisa bercerita secara mengalir mawon, Kong. 63 tahun, putra 2, Putu sekawan, cucu 4, putra 2 niku putri saya niki, 2 putri. putri 2, Nggih, niku dan cucu 4. cucu Nggih. 4. Istri Alhamdulillah 1 dan awet. Tidak perlu serep. nggih, ora perlu tambah. Nggih. Dari 4 cucu ini merupakan sebuah kebahagiaan nggih, Kong nggih. Semoga panjang umur, sehat selalu. Amin, amin. Oke, mengulas dari cerita. Kalau kemarin kita nyambung ceritanya Pak Muh Ramadan. Jadi memang Pak Taryono ini saleteng nggih. Sak leteng seusia, Nggih. seteman, Nggih. sekamar. Nggih. Nek dong napa kegiatan masjid selesai, Nggih. biasanya jenenge cah nom zaman semonten Nggih. dereng wonten HP, dereng kathah TV. Jadi hiburannya ming do cerita-cerita ngalor ngidul sing Ketemu konco. seusia, selekting, Nggih. Sepergaulan. sepergaulan. Nggih. Nggih. Biasanya disebut
kanca-kanca masjid. Karena apa? Hubungan kita semula itu akrabnya dari kecil itu ledo. Insya Allah udah sergap mulai berlatih berjamaah, dengan berjamaah sama satu sama lain saling kenal sampai gede niku sampai kaya kakak beradik. Oke, menarik nih. Ada kata konco masjid ini. Wah, ini menarik ini. Ada satu yang baru konco masjid. Mungkin kita bisa menyebut konco-konco di YouTube maupun di Facebook itu kita sebut dengan konco masjid. Ya. Karena mengandung nilai-nilai chemistry, nilai-nilai keakraban yang terbangun. Dan Pak Taryono ini kalau mungkin di usia 63 tahun praktis hampir 50 tahun nggih nang masjid itu. Ya, kurang lebihnya. Jadi ngeten. Dari kecil memang kula tidak asli riki ya. Dulu ya layangan pedot. Orang tua berasal dari Yogyakarta. Wetan Kali. Keturunan darah merah. Terus layang pedot ke Pelayu dugi Muntilan. Alhamdulillah karena lantaran rezekinya yang diparingi Gusti Allah niku kok teng Muntilan. Sampai anak beranak, kula lahir di Desa Sedayu, tepatnya Dusun Tambaan. Ada. Terus sampai usia 14, kula pindah wonten ing Karajan niki. Mila kula aturke, niki cerita apa anane mawon biar untuk pengalaman adik-adik yang lain. Jadi kula wong Karajan, ning kula nek takokke orang-orang luar itu kula ora ngaku muni wong Gunung Pring karena saya malu. Kudune wong Gunung Pring iki do pinter ngaji, do kusuk-kusuk cuman lah kula iki kok ngene iki wujude. Jadi nek muni wong Gunung Pring iki ra luwes. Luwes iki wong Gunung Pring iki sing apa itu penuh santun, kita lewang santri, itu kebiasaan yang saya lihat. Nih kula iki kok ngeten iki wujude. Mbah Tar. Nggih. Kula menarik niki murni cerita ini mengalir. Mbah Tar itu bukan kelahiran kerajaan. Iya. Di kerajaan mulai usia 14 tahun. 14 tahun. 14 SD tahun. Pendidikan SD tepatnya kula mulai SMP kelas 1. Nah SD-nya dulu disebut Ngudanguyah, Mburi Klenteng. Sekarang disebut Muntilan 1, depan Muntilan 2. Lajeng TK pun wonten Dagrowang yang saat ini sebelah RSIA. RSIA. Nonton SMP-ne wonten Semep Ngulon. Semep singkatan dari Sekolah Menengah Ekonomi Pertama Negeri Ngulon. Ingkang saat ini dilebur menjadi SMP umum. Nek saat ini nek sing tingkatan itu SMK nek SMA khusus SMA jurusan itu SMK gitu. Nah ini teng lingkungan Balai Desa ini kok. Di lingkungan Desa Wetan Balai Desa. Wetan Balai Desa Ngulon nek sing Kulon Balai Desa YPT, STM YPT. Lajeng kula wonten mriki menika pindah wonten mriki mulai kelas 1 SMP. Cikal bakal nggih tumbas Siti. Mila ngaten dados memang Gusti Allah nakdiraken insyaallah kula dadi tiyang kerajaan niku ben ketuntun dalam segala hal. Dari orang kota rada mundur tambah maju. Mundur dalam arti mundur saka keramaian karena di sini masih kesan kampung pedesaan. Kula mbiyen teng Kidul Pasar Pandansari, jadi keadaan pun sudah kota. Ini tengger gini ada hikmahnya. Kalau tengger gini istilahnya seperti menjadi warga masyarakat yang sempurna. Artinya kula bisa dituntun berkumpul-kumpul, bermusyawarah, bermasyarakat, guyub rukun. Nah, tengger gini terbangun mental yang ya lebih baik gitu. Lebih baik ngeten. Kejaba
juga agamanya juga lebih tertuntun lagi. Berarti kalau nangkep niki panjenengan usia awal remaja dan kerajaan. Nggih. Cara riyen awal di periode pertama teng mriki. Kanca cilike jenengan iki sinten wae? Wong dilair selain Pak Mo Ramadan. Sebaya kula nggih. Sing kanca dolan. Jadi pertama ketemu di masjid si Asipik sisih, bocah kae sing omahe mburi masjid kae omah anyar kae. Ya nggih. Kula dhewe memang niate cari sedulur, cari saudara, cari teman. Jadi kula ya memang orangnya kula kendel terus apa wae lek adaptasi lek kepengin cepet akrab. Alhamdulillah sampai besar niku kanca-kanca istilahnya masjidan. Nggih, kanca masjid. Kelompok masjidan niku. Sebaya kula niku wonten Pak Naen Moh Ramadan, Pak Zainal Abidin, Pak Sudarmanto almarhum ingkang mawon kapundhut. Menika wonten Pak Mat Sadali, wonten Mamet, wonten Pak Mat Khalil. Nah, menika kathah menika biasane sampai akhir menjelang dewasa niki do remen mawon do bubuk teng serambi masjid kula kalingan ora hitung kemul kloso amoh ini rasanya asik. Lebar cerita ngalor ngidul wis do ngantuk do tinglipuk do bubuk. Terus mulai kula arake do bubuk tenggen kula. Terus teng mriku ya menyambung omongan cerita nganti jam 12 jam 1. Asik malih. Zaman semonten lak dorong wonten istilah hiburan HP utawa TV gitu ya. Terus jarang-jarang sing memiliki TV. Tenggen kula hiburane napa? Aming do guyon-guyonan gitu. Wonten sing dolanan sekak. Nek ra ngono pijet-pijetan. Cerita ngalor ngidul ala karuan. Nggih. Artinya ngeten, Pak Mbah Kong, dados niki masjid itu punya peran strategis untuk membangun silaturahmi di era itu dan mungkin dados keakraban yang sampai hari ini itu ibarat kata tidak terlupakan ya cerita itu. Tapi niki garis yang menarik, kalau pengen satu menarik benang merahnya. Panjenengan datang, taruh wis usia cah nom, usia remaja. Serawung masjid menjadi sarana serawung. Di samping tentunya ngaji zaman cilik era niku kalih sinten? Iya. Jenengan. Erane ngaji niki. Nggih, erane ngaji. Ya kalih kanca-kanca niki. Mboten sing mulang. Sing mulang zaman semanten almarhum Bapak Mus Tajab. Pak Tajab. Ingkang wonten iki. Nggih. Namun niku imam masjid sinten? Imam masjid wonten Bapak Abdul Halim almarhum. Pak Abdul Halim. Bapak Muhyasor. Mbah Yasor. Mbah Ali Yasor. Nggih. Yasor Ghazali. Mbah Yasor Ghazali. Mbah Dullah bapakipun Pak Muhysam. Oh, nggih. Mbah Dullah, nggih. Lajeng kadangkala Pak Mursatibi. Gini Pak Ramadan. Nggih. Lajeng Pak Haji Muhayyad. Nggih. Nggih. Di antaranya niku ingkang baraan sepuh. Nggih. Lajeng semakin remaja wonten almarhum Pak Bapak Kiai Kusen. Nggih. Antawisipun niki Mbah Senawi termasuk nggih. Mbah Senawi gen Pak Ubi. Wah nggih. Nun sewu rada supe nggih. Menika termasuk senior menika ngatos sepuh. Nggih, masuk Mbah Dullah niku. Niki teng peran remaja. Sakniki masjid kata kuncinya masjid di era remaja nih Pak Taryono ini menjadi media golek konco keakraban karena Mbah Taryono datang di usia remaja, awal remaja. Terus semakin remaja otomatis semakin banyak pertemanan kekancan terlibat di kegiatan remaja. Saiki remaja niku SMA teng pundi, Pak? Semea Padang Pasir. Sakniki disebut Semea Abdi Negara wonten domisiline wonten Ponggol. Rumiyin sebelah kali Blongkeng. Nggih, riyen teng mriku. Samiya garasi Ramayana. Ini legenda sekolahan tadi saya nangkep ada SMEP, Sekolah Menengah Ekonomi Pertama. Terus Semea Padang Pasir. Sebutane Abdi Negara nika. Pak, kula pengen ngertos di era niku cah sekolah SMA nak ra akeh, Pak. Nggih. Nah.
Niki fenomena apa saat itu jenengan? Kancane rapat do sekolah, jenengan memilih sekolah. Ya, Motivasine lho. nggih pandi kita akui nggih zaman semonten niku nek mboten teguh pendiriannya ya arep melu wegah-wegah sekolah. Nah, nggih. Nek wegah-wegah sekolah ndurah kuat dadi apa? Lan malih kula ngrumaosi keluargaku sampun godang. Bapak kula sampun mboten wonten Di usia di jenengan usia kula 14 tahun baru kelas 6. Belum lulus. Nggih. Ya, sehingga Ditinggal Bapak. dengan sendirinya keadaan ngoten niku memaksakan kula untuk harus tumbuh secara dewasa. Nggih, mulai belajar tanggung jawab sebagai gantine orang tua. Ada terus keluarga kula niku 6 itu yang laki mung kula kiambak. Nomor pinten jenengan, Pak? Kula nomor 3. Sehingga teng ngriku niku lah dengan kesadaran kula sak gadu-gadu ele mikir lah kula iki gantine bapak. Nah, zaman semonten ijeh wonten cerita kecil. Nggih. Di saat kula kelas 6 kelas 1 SMP niku tesih nedeng-nedengi cah cilik nggih. Nggih. Niku nek muni ana sore-sore wonten wong kuplukan necis sarungan kula girapen. Lucu ta, napa kok girapen? Kula wedi nek kan makili gendurenan. Biasane zaman semanten niku nek atur-atur ngaturi gendurian mangke bar magrib bareng isan niku sik atur-atur niku sowan perorangan nggih dengan seragam necis layaknya nek badhe mau ngibadah mau salat. Sehingga kula zaman semanten nembe mawon bapak kula beberapa minggu beberapa bulan sedo niku kula seperti harus ngeget kudu latihan dewasa zaman semanten nek muni wonten tangga gadah para damel tahlilan gendurenan cara semanten niku bapak kula nggih termasuk kan napa tiyang sregep nggih. Ah niku sakniki gelem ra gelem kula makili bapak. Monggo kula nek jajar kalih sepuh-sepuh niku minder nate. Zaman teng Pandansari niku kalih Pak Hadi Bagong Nun Sewu asmanipun niku Pak Hadi sinten nggih menika Pak Bayan nggih Pak Kadus jaman niku iki kurang sedih endi Pak Wahyo. Ah kula jajar karo almarhum Pak Sarju jajar ngeten niki. Ah kula lak ming separone wong kula gawe kelas niki kula didemek kupluke kula jenggirat ngeten niki. Gigrek kula dadi sawang piantun kathah kula mrebes mili arep nangis ya isin. Dadi ngampet bali tekan ngomah laporan kalih tiyang sepuh kula. Mak aku kapok nek kon makan genduren. Didawi kon genduren aku mau didangu karo Pak Bayan. Ora apa-apa kowe iki saiki gantine wong tua, kowe gelem ora gelem kudu mulai kumpul masyarakat, serawung masyarakat. Nek ora kowe sapa? Mbakyumu wedok-wedok, adi-adimu wedok-wedok. Wong sak omah iki kudu ana penggantine wong bapak, wong lanang ya ming kowe. Gelem ra gelem kowe saiki kudu belajar kumpul. Nah, teng mriki niki hikmahe dadi kula didewasakan lebih cepat dan dewasa lebih dini. Dewasa lebih dini. Nah, ini menarik Pak Taryono dan nanti sebelum dilanjut buat teman-teman di Konco Masjid yang ada di channel YouTube Cinta Masjid. Selamat bergabung di channel YouTube Cinta Masjid Baitur Rahim yang beralamatkan di Karaharjan Gunung Mering Muntilan. Tempat curhat, sharing, cerita zaman cilik terkait dengan peran kemasjidan dalam kehidupannya. Cerita Konco Cilik hari ini menghadirkan Pak Taryono dalamnya di RT 1 RW 3 Karaharjan Gunung Mering Muntilan. Buat Konco Masjid yang belum like, komen, dan subscribe, silakan langsung like, komen, sambil subscribe sambil nonton video ini. Jangan lupa bagikan di pertemanan media sosial panjenengan. Buat kalian ahli masjid, cinta masjid, mari cintai masjid dengan sepenuh hati karena inilah rumah Tuhan, rumah Allah, tempat kita beribadah, tempat kita meminta, dan rumah suci bagi umat Islam tentunya. Kung Taryono, nah ini masa remaja sudah coba kita lewati. Sebenarnya terus kata bisa kita ulik, tapi mungkin nanti sesi yang lain, Kung. Lulus SMA berarti di tahun 7 lulus. Nek bicara tentang lulus SMA, kula ra iso nek kon omong sing variasi utawa
Ya apa adanya saja. Kula lulus niku kelas loro pun diluluske. Ning sing luluske mboten Pak Guru kula dhewe. Lulus gak sih? Nggih, liring ngeten. Dados ya nun sewu bukan teman-teman untuk alasan tidak. Ning memang leres aturipun panjenengan wau bilih napa tantangannya ya di antara kita itu waktu itu memang sekolah kok sampai SMA itu terus boleh dihitung jari. Belum banyak ya. Belum banyak. Seingat kula sing tingkat SMP mawon waktu itu pun kena dihitung jari. Apalagi SMA. Badine lebih disaring malih. Lah teng mriku tantangannya itu ya coba keadaan ekonomi. Orang tua juga keadaan lingkungan rata-rata tidak berada sekolah. Pada sekolah, ning itu tidak alasan penting, ning alasannya ya lebih tepatnya sing masalah ekonomi, keadaan keluarga, ekonomi itu sekolah yang membutuhkan biaya nggih. Sehingga kula iki tantangane antara didapuk apa ditemokke karo keadaan ekonomi, karo keadaan lingkungan teman-teman sudah tidak pada sekolah dan sebagainya. Akhirnya kula niku ndedonga kapan ya oleh gawean. Alhamdulillah memang Gusti Allah nakdirke ngaten kula kok mencoba mendaftarkan pekerjaan, alhamdulillah dapat panggilan. Seketika itu juga ringkes saya cerita kula terus di sekolahan itu pada waktu istirahat kedua pas masuk ini gurunya kosong. Waktu itu untuk saya manfaatkan untuk pamitan dengan teman-teman bahwa saya hari ini intine nyun pamit kalih nyun pendungane kula badhe medal sekolah awit wonten panggilan pekerjaan. Nah, ya teman-teman seperti ya zaman semonten kanca-kanca akrab sedaya nggih. Dasar semonten kula ketua kelas dadi nggih. Rasanya kayak ming guyon yang biasa kula ya sosok iki ya sok hilang dari kepakeman gitu. Guyon dikira guyon. Ini ada cerita sedikit. Pada saat kula perpisahan sampai kula itu meneteskan air mata. Wong mata yuyu pripun mulih gak iso ngampet. Iya ta? Mata yuyu. Calanan yo oleh mawon cengeng gitu. Ah dileweran le pamit baru teman-teman menganggap serius nek iki Pak apa Taryono iki pamit tenan ketara Mrebes Mili. Rikala semanten ora ngerti ya wis ditunggu guru yang akan mengajar pelajaran berikutnya niku pun teng burine kalih lendetan pintu. Nah, mbasan kula nulis do digeguyu kanca-kancane kula ngulapi luwe. Ayo dilanjutkan. Pak niku Pak badhe pamitan lah intine cerita. Guru neges kalih kula, apa bener kok kanca-kancamu kuwi nggih Pak menika kula nampi surat panggilan kerja. Nah, ewa semanten nggih niat guru saya. Entrane mboten teges kula ditresnani Pak Guru. Ning amargi nggih melihat masa depan kula kok mung arep cukup semono le sekolah. Jane dieman, ora apike diteruske wae demi masa depanmu, pekerjaan sok nek tekan mangsane kowe ya iso oleh gawean. Ning keputusan berat sekali nggih. Akhirnya tetap kula putus karena sudah dapat panggilan, ini sudah barang pasti. Alhasil kula terus tetap nyun pamit. Hari itu juga nyun pamit. Niku panggilan ke yang pekerjaan pertama teng ngendi? Itu wonten Pemda. Dipanggil teng Dinas Pendapatan Daerah. Ingkang disingkat Dipenda. Terus tugasipun zaman semonten wonten kolam renang Kali Bening. Tepatnya pada bulan April 1980. Tahun 80. Cih. Niku judulnya tanpa ijazah SMA atau dadi engko? Tanpa ijazah SMP yang tanpa ijazah SMA terus dados ingkang kula ginakaken melamar pekerjaan ya ijazah SMP. Nggih. Menarik niki Pak Tar, sebelum nanti ke dunia kerja dan dinamikanya mungkin nanti di sesi yang lain nggih. Kita coba kembali ke benang merahnya tentang kemajuan. Niku wong akhirnya kula ya saniki dadi duwe titel S3 kok. Apa niku?
SD, SMP, SMA. Nggih. SMA-nya pada waktu perjalanan kerja kan terus kula menyempatkan diri kejar paket C. Paling ngejar nganti ke pontal-pontal nanti ngos-ngosan. Tuntutan administrasi kerja nggih. Iya, nggih. Nggih. Monggo. Kak Mbak Kakung, niki terkait dengan kemasjidan di usia remaja. Wau di zaman cilik masjid itu sebagai pusat golek konco dan sebagainya, ya ngaji dan sebagainya. Di usia mungkin tahun 80 startnya nggih, 80 jenengan udah mulai bekerja. Dalam benak jenengan peran masjid dalam kehidupan pribadi jenengan itu sejauh mana? Kong. Peran di masjid. Nggih, fungsi dan peran masjid terhadap perkembangan jenengan. Dan mau cerita Fungsi dan peran masjid terhadap diri saya. nggih. Kata. Jadi dengan saya aktif di masjid, tentu saja kalau terbangun mentalnya, terbangun imannya, ketakwaannya kepada Allah. Di tahun itu tentu. Nah, dengan kalau ya jenenge cah cilik pisanan ya rubuh-rubuh gedang. Ya, nggih, betul. Ini dengan rubuh-rubuh gedang dan teman-teman kula niku lingkungan kula ya mung niku. Di luar cah masjidan. Nggih. Kula tidak banyak teman. Karena kula memang ra seneng blang-blangan sing ado-ado. Wong sing cerak akeh kok. Kebetulan omah kula jumi sini ini cerak masjid. Lingkungan kula do sregep nang masjid ya. Sing itulah teman yang dekat. Niku menarik, Kong. Karena di tahun 80-an jenengan di antara konco-konco sebaraan kan wis nyambut gawe gasik, Kong. Iki satu kesyukuran nggih. Di samping kemudian masjid memberikan peran yang sangat luar biasa, apalagi di tahun 80-an iki seingat catatan kula niku kan mulai pemugaran masjid dan sebagainya. Nah, niku di era saat jenengan pemeranan cah-cah nom di saat itu ki sepinten, Kong. Kanggone proses rehab masjid dan sebagainya. Sakbarane jenengan kan pas di tahun-tahun niku usia 20-an lah. Iya. Perannya nopo? Peran dalam masjid. Nggih, dalam pembangunan barang dalam pembangunan ini. Sing sak mangertos kula waktu itu kula sudah bekerja itu kan artinya karena kula pekerjaannya itu jamnya tidak tentu nggih. Sip-sipan sehingga kula kena diarani hampir satu hari tidak di rumah kecuali setelah bar maghrib terus kegiatan masjid. Nah, ning yang kula membaca dari jauh niku tah nom-nom niku kiprah teng masjid super aktif. Wonten ingkang dalam hal pembangunan masjid ini nggih berperan sebagai ini cari dana. Nah, cari dana itu nek mboten kalian itu Pak Basuki niku sing sering-sering sok lewat di depan pekerjaan kula setelah kula tugas di Kalibening terus pindah kolam renang Mendut. Nah, sok diambiri Pak Tar, yo tak jak golek ganjaran. Nopo? Golek dana kanggo pembangunan masjid nggon dhewe. Lah aku kahanan kok ngene, ra apa-apa jenengan minggu dampingi kula mawon nggih. Nggih ngancani bila perlu golek nyambung omong. Ya waktu itu bismillah niati kula ya segadu-gadu melu-melu berjuang lah. Kula derekke padahal kula isin niku kula ya dalam keadaan seragam. Nah, dengerku wonten tekan Blundut, Borobudur, nah sak piturutipun sak keliling-keliling, sowan-sowan per rumah, tokoh-tokoh masyarakat sana, tokoh-tokoh masjid, lingkungan riko. Nah, artinya secara garis besar peran pemuda di pembangunan itu tetap luar biasa gitu. Yang lain-lain kula rada kurang mengerti karena yaitu tadi nek siang keterbatasan waktu. Karena ini anyar-anyare nyambut gawe. Dan tuntutannya ya namanya berjuang masih harus disiplin banget. Oke. Kong, ini menarik. Nanti melompat di beberapa fase nek cerita jenengan tentang remaja. Itu mesti dinamikanya apa, Pak? Tentang keluarga dan sebagainya. Kalau akan menegaskan kembali ke peran sentral masjid. Perjalanan waktu, rentan waktu remaja, rada tua sampai sepuh. Kapan kok jenengan karaoke masjid itu betul-betul menjadi rumah kebutuhanku secara spiritual niku mulai kula nggih ngraoske mulai. Ya. Jadi ngeten nggih. Sebetulnya ya nek dibilang sudah sejak
kula usia 40-an tahun itu memang saya sudah tuntutan batin saya itu kudu aku ki isin wong kerajaan ning aku kok ngaji ora pecus. Ning kula tetep ya Gusti Allah itu Maha Murah nggih. Maha mengetahui dengan tingkat apa kesibukannya lain-lain dan sebagainya nggih. Nggih, betul. Nah, jadi kula yang berupaya yo aku isin ora mung sak isin isin ki mung karo sesama nggih. Ning isin kali Gusti Allah. Nggih, betul. Gitu. Lah kula tetap berusaha untuk sampai saya itu terus terang jujur. Ini ben adik-adik muda ini ben bila perlu mencontoh termotivasi. Termotivasi. Kula ngaji itu mulai Quran itu kula usia 35 tahun. Dari turutan sampai Quran sampai khatam itu usia sekitar 35 tahun. Kenging napa mestine ada pertanyaan. Kok seusia semono kok berngaji? Sebetulnya ngaji ya dulu-dulu. Ning karena ya jenenge kula Kambon Kota. Kambon Kota niku ya. Dan niku di usia niku jenengan ora isin nggih. Loh, kok isin? Isin ki kudune kali sinten to? Kali Gusti Allah. Nek wong dadine urung mesti kono luwih pinter kok. Ning isine kali Gusti Allah. Wong kabeh ki diwajibke kon apa kon ibadah, kon takwa, kon ning kok ngaji ra iso rumangsa ini kebutuhan saya sendiri. Bukan non saya lho, aja meli alasan aku wong kerajaan isine ra iso ngaji ndak diweleke sesama. Mboten isine luwih karo Gusti Allah kula. Nggih. Oke, saya menangkap niki. Ada pesan yang Mbah Daryono sampaikan bahwa ini yang saya mau bongkar ceritanya. Mbah Daryono itu sepuh, ngaji abad tasa, bukan berarti biar, tapi berproses ulang. Ngaji tekan katam, bahkan sampai hari ini Kakung ini tetap terus belajar untuk ngaji dengan keadaan. Dan ini yang perlu konco-konco masjid tahu bahwa kesempatan untuk ngaji itu tidak perlu malu. Tidak ada batas waktu. Tidak ada batas waktu. Apa nek wis semene ra luwes ndak ada. Oke. Bila perlu arep mati ning iso ngucap gak iso maca alif-bata kudu harus. Nggih. Ketun tiba. Nggih. Kurungkep. Tiba ketun buri. Oke, ora. Kong ini satu spirit yang luar biasa. Mungkin kanca masjid bisa nanti mencari intisarinya dari yang kita obrolan kita, meskipun obrolan kita juga kalau dikulik tentang perjalanan keluarga, ketemu kalih ibu negara, ini di sesi berikutnya, Gong. Kita lebih pada spirit kita menyambut Idul Adha. Nah, niki di sesi akhir, Gong. Harapan panjenengan tentang generasi muda, konco-konco masjid ini di era saat ini yang sekarang ibarat opo-opo no, Gong. Di luar konteks susah masa pandemi gitu, tapi kan fasilitas ono, lampu padang, kendaraan duwe. Napa kok harapan untuk generasi muda dengan masjid yang kita miliki? Ya, harapan kula ke depan nggih, harapan kita untuk anak-anak muda nggih. Zaman saat ini memang anak muda itu tantangannya lebih kompleks daripada era kula. Betul. Sepakat. Biyen ming sak dolan nang kota istilahnya, mlaku nang mundilan delok gambar bioskop, Bali wis kesel wis marem ngantuk iso turu. Ning sakniki mboten. Sakniki kadang yang lebih brutal sok sampai minum-minum mabuk-mabukan yang seakan-akan kalau di lingkungan ketok wong alim, ketok wong meneng, ning di luar pergaulannya bebas, minum-minum, melek-melekan. Nah, ini. Kecuali itu adanya media sosial HP itu waduh itu nek mboten kita iso apa nyaring-nyaring yang perlu kita nggih nambah merusak mental. Siap. Nggih. Dan masjid tempat yang paling tepat untuk kembali. Paling tepat untuk kembali itu jadi monggo harapan kula adanya masjid kita yang semakin bagus, semakin ke depan semakin bagus, semakin komplit fasilitas dibanding erane kula mbiyen nggih. Mbiyen ora ana karpet apik ngeten iki, mbiyen anane kloso bodol, mon do sregep nang masjid, do
turu balapan les sesuk arep tangi gase arep adzan. Nggih, nggih. Nah, saat ini monggo anak-anak muda dengan masjid yang sudah bagus ini kita openi bersama, kita bangun bersama. Tentu saja tidak hanya membangun secara fisik, tapi juga kita ini kita bangun dengan sarana masjid ini. Dengan kita banyak kegiatan kemasjidan. Monggo sing cah nom-nom nggone sing pun wonten iki nggih. Tadarusan waktu anu itu berlangsung sampai sekarang alhamdulillah. Saat ini mungkin yang belum sempat ngaji di majelis taklim ya jangan malu. Monggo, mestinya malu. Kita warga kerajaan, bukan warga mundilan kota sana. Nggih, mboten nyebut yang lain-lain. Bukan orang kota yang majemuk. Kita itu harusnya menyesuaikan dengan lingkungan kita di tempat yang nyaman, yang damai, rukun, gotong royong, kusuk. Ya, ini kita kembali ke masjid. Kegiatan banyak dipusatkan di masjid itu bagus. Wong masjid tidak hanya untuk sembahyang di Serambi, untuk musyawarah, untuk kebaikan masyarakat boleh sangat bagus toh. Nah, itu kan zaman kenabian pun ngoten. Dadi masjid bukan hanya untuk salat bar salat wis rampung. Tapi di Serambi masjid bisa untuk rembukan RT, rembukan dusun, diskusi kemaslahatan, masalah keagamaan, masalah sosial dan sebagainya. Monggo adik-adik yang sekarang pendidikannya lebih mumpuni, ini kita manfaatkan masjid yang bagus seperti tentang program Jogo Tonggo kok. Tentang komentar jenengan. Posko Jogo Tonggo Masjid Baitur Rahim Peduli. Nah, dengan adanya keadaan sekarang ini adanya pandemi Covid Corona, monggo adik-adik kita bergandeng tangan saeko proyo peduli dengan lingkungan kita yang sekarang baru dilanda musibah sakit-sakitan, meninggal. Ini kita yang masih sehat-sehat, yang sehat, kita jaga kesehatan diri kita sendiri berawal, kemudian kita juga menjaga kesehatan lingkungan kita. Monggo kita ya seperti para winasis mas-mas, para sepuh ngajak menika kita yang muda-muda yang masih roso kita sengguyung bareng-bareng tanpa panjenengan sedaya kita kurang sempurna. Matur nuwun sanget Gong, sehat-sehat berkah. Amin. Lahir batin, semangat panjang umur berkah. Bisa menyaksikan generasi berikutnya berkiprah nyuwun restunipun semangat generasi muda seperti harapan panjenengan tadi untuk memakmurkan masjid sesuai dengan kemampuannya masing-masing. Amin. Mampu dengan ilmu, dengan bondo, dengan dungo, dengan ikuh vertikal, kita sinergikan melalui semangat cinta Masjid Baitur Rahim. Matur nuwun nggih, Kong, Pak Taryono, RT 1 RW 3 Karajan Gunung Mundilan, Posko Jogo Tonggo, kita terus bersinergi dan matur nuwun untuk kebersamaannya. Kita bersua di konten-konten kita berikutnya di jejak Masjid Baitur Rahim bersama channel YouTube Cinta Masjid Baitur Rahim. Salam sinergi tradisi dan inovasi, tetap jaga selalu kesehatan, patuhi protokol kesehatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Konco padha do nganuta jaga awak tetep wonten griya.